Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa qala Muhammad rahimahullahu ta'ala. Kudu matur. Tajridul zahir wa tarku kulli ma yusyghilul jawarih an ta'atillah. Tajrid, tajrid mamlolo nèka ilahi. Adzikir orèng sè adzikir kalakowan. Sè bisa ganggu kaangghuy enga' ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka nyamana tajrid, nyamana tajrid manyatu mamlolo, masettong jâ' Dhâddhi, ampon èpraktek nèka. Dhâddhi, manossa sè apraktek tinggal nyamper Senin Kemis, ya, para matè la 5 mennit, ya, praktek kata salib. Nyebbhut, nyebbhut, kata salib, Pak. Bhâghus, sè korang bhâghus. Para ghun sampèyan, hibur rèng molja, hibur akhir, numpak sepeda, oleh 5 meter, tebbhâr, gitu. 5 meter, kabur. Mungkin parlo èlatè. Sè dhâddhi mangkat ka alam kubur kabbhi, sobung sè ta' mangkat. Latè, to. Wa tajridul batin wa tarku kulli ma yusyghilul qalba anil hudur ma'allah. Biasanya mama nyetong ibadah ini, atè usaha selanjutnya asambung ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Latè nèka disampaikan. Èngghi mon ta' latè, mon ta' ngartè nèka disampaikan. Parlo latihan. Manossa nèka masalah sè latihan. Jadi, jhâ'-ojhâ'ân alatè nèka kodhu bâdâ sè, kodhu bâdâ pelatih. Jhâ'-ojhâ'ân ajhâr kodhu bâdâ sè ngajhâr. Dhâddhi, palèng rèpot kalakowan posisi alam dunya. Orèng alatè nyarè jhâlân bhender, nèka rèpot. Sobung bhender rèpot. Ana apa rèpot? Kodhu bâdâ sè ngajhâri. Sè ngajhâri parasaanna kodhu ta' èssè dhunnya atè. Mon èssè dhunnya ta' bisa. Sèra, Bu. Conto atèna orèng nèka cè' pon possa' di dhunnya. Èkoca'è orèng ta' peduli atè. Èssè dhunnya. Mesti nèka jhâ'-ojhâ'ân saè, ta' tao, ta' tao bener. Kènè' ta' èssè dhunnya. Pèngèn orèng la senneng, kènè' ta' èssè dhunnya. Ta' bisa dipelatih orèng nèka. Ta' bisa. Dhâddhi, parasaanna mon ngalatè ajhâr dhâri sampèyan kabâlâ dhâri kodhu ongghuwân mampu cinta ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Baru bisa latè. Nèka persyaratan. Nyamana palatè èssè dhunnya kènè' atè. Kita bisa. Padâ orèng buta nonton orèng buta. Sampèyan nonton orèng ngartè ngaji nèka palatè, pabânnya' manossa ngartè biasa cocok. Itu nyamana manossa cocok. Kita sadar aja cocok. Namanya palatè ngaji rawuh. Dhâddhi, orèng sè ta' nemmo jhâlân senneng ibadah, ta' nemmo kèya per masalah. Ta' bisa. Ta' bisa katemmo, ya, kasennengngan ibadah. Orèng mon ta' ngartè jhâlân ibadah, ta' ngartè jhâlân aghâma, sèra apa ini kata padang. Odi' neng alam dhunnya èokong, odi' alam dhunnya tersiksa odi'. È alam dhunnya kasiksa, lebbi neng akhèrat. Kèng ta' sadar abâ' jhâ' siksa. Anapa ma' ta' sadar nya'-bânnya'na orèng jhâ' kasiksa odi'? Sabâb ta' pernah mraktèkaghi jhâlân sè bhender. Ma' ètemmo jhâ' ta' pernah mraktèkaghi jhâlân sè bhender. Sè mraktèkaghi ta' tao. Diajhâr padâ bân rèng buta, nonton rèng buta, ta' kèra bisa, ten. Sampèyan mon terro ngartè keterangan nèka, jhâ' patangghung maos salawat. Buktèyaghi, Pak. Jhâ' patangghung, mungkin sambil ngarè aja. Usaha enga' Ghustè Nabbhi. Malem jhâ' nya'-bânnya' nyarè, nèka cara. Wa tajriduhuma wa ifradul qalbi wal qalbi lillah. È duwâ'na kodhu pajhâu. Apa itu manyatu dua macam.